Renga goloi ndi zwithu zwavhuḓi zwi takadzaho zwa dovha hafhu zwa leludza na vhutshilo hashu. Ndi nnyi wa vha tshi nga zwi humbula uri u vha na tshiendedzi zwi nga ḓisa masiandaitwa a si avhuḓi, hune tshiṅwe tshifhinga muthu a nga fhedza o xelelwa nga vhutshilo hawe. Vhashu tsho swika tshifhinga tsha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha vha ri vha avhele zwe ra vha bikela zwone madekwana a ṋamusi. Nṋe nga dzina ndi pfhi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Ano maḓuvha zwi khou sumbedza u tswiwa kana hone u dzhiwa nga khani ya dzigoloi tshiṱirikini tsha Vhembe hu tshi khou hulela vhukuma, hune zwa fhedza zwi tshi ḓisa na nyofho kha vhareili musi vha magondoni. Vhadzulapo vha ri a vho ngo tsha tsireledzea na luthihi nga vhugevhenga na khofhe a dzi tsha fara, ngeno vha tshipholisa vha tshi ri vha khou ita zwoṱhe uri shango ḽi kone u lala. Ramafhungo washu Tshilidzi Tshivhase o dalela ngei tshiṱirikini tsha Vhembe uri dzudzanyela muvhigo u tevhelaho. Venḓa ndi shango ḽa mulalo na lufuno. Fhungo ḽa u dzhieliwa ha dzigoloi nga khani ḽo vha ḽi fhungo ḽine vhadzulapo vha ri vho vha tshi tou zwi vhona kha dzithelevishini kana ho no vhala dzigurannḓani kana u thetshelesa kha radio. Fhedzi ano maḓuvha zwithu zwo no shanduka. Vho Caswell Gadisi ndi mudzulapo wa shango ḽa Khubvi vhe vha ḓo ṱangana nazwo musi vha tshi dzhielwa goloi nga khani mulamboni wa Mudaswali. Ndo swika hafha nda i paka nda thoma u i ṱanzwa. Hezwi ndo ḓi ri ndi tshi bizi no i ṱanzwa, ḽo vha ḽi tshi vho thoma unga ḽi khou swifhala, ho vha hu vho 26. Nda ri ndi tshi khou fhedzisa ndi tshi khou phumula buthi ndi tshi khou nyanga u ṱuwa, ha vha hu khou bvelela vhathu nga murahu hanga vha vhavhili. Ha vhathu vho ri vha tshi bvelela nda sokou pfha khou reiwa tshigidi, ndi tshi rembuluwa, uri ndi tshi rembuluwa nda vha ndi khou rwiwa ngatsho nga hafha kha ṱhoho. Nda vha ndo fara labi ḽine nda ndi khou phumula ngaḽo, ndi tshi pfha uri ndi khou bva malofha nda ḽi vhea ḽi labi hafha, nda vha ndi khou vhudza hu khou itea mini, a vha khou ntsumba khou ri dzhenani buthini, a ri khou nyanga u ṱwa ri khou ambesa na ini. Nda ri nda dovha nda vhudza nda ri hu khou itea mini, vha ri ngo ri fhedzela tshifhinga ende na ri fhedzela tshifhinga ri ḓo ni vhulaya. Nda ri okay, nda dzhena buthini, a vala buthi vha ya nga phanḓa, houḽa a bvumisa goloi, muṅwe a ḓa a dzula kha tsiri dza nga murahu a vho ntsuma nga tshigidi, vha bvumisa goloi vha reverse, vha reversela nyana vha sedza phanḓa, vha sedza phanḓa. Houḽa o ntsumaho nga tshigidi a vha khou thoma u amba na nṋe a ri ri fheni tshelede ri khou ḓa 2000. Nda ri nṋe thi nayo heyi tshelede. Nga hetsho tshifhinga zwi tshi khou itea vho no ntsetsha, vho no ndzhiela na dzi founu, tshiṅwe na tshiṅwe tshine nda natsho tshikwamani vho dzhia. A vha khou bvisa khadi yanga ya murahu founu, a ri vhudzeni phini dza iyi khadi. Nda mu vhudza ri okay, a ri ṱuwe. Vho ḓo siiwa vhukati ha bada vhusiku, he vha ḓo vhudziwa uri kha vha gidime vha songo sedza murahu. Vho ḓo thusiwa nga Musamaria wa khathutshelo we a ḓo vha dzhia vha isa kiḽinikini ya Tshilamba. Zwa zwino ndi khou tou konḓelela ngori a huna zwine nda nga ita, mara hezwiḽa zwithu tshifhinga tshoṱhe ndi tshi fhira nga hafha ndi a zwi humbula. Ndi muthu wa anzela u ḓa u ṱanzwa goloi hafha, mara u bva tshe tsha itea a thi tsha zwi ṱoḓa na u nyanga u ḓa hafha, kana nda tou pfha muthu a tshi khou amba zwa tshigidi, ndi uri a thi koni u sendela tsini havho vhathu vha no khou amba ngayo zwa tshigidi nga nḓila ye nda ṱangana na khakhathi ngayo. Ndi khou humbula ḽiṅwe ḓuvha na mmane wanga vho ḓi ḓa vha ḓovha vha khou ḓi nṱalutshedza uri na vhone hezwi zwithu vho ṱangana nazwo vha tshi khou ḓi fhira hanefha milamboni no wa Mudaswali, vho bviselwa tshigidi vha dzhielwa zwe vha nazwo, mara ṱanganedzani uri ndi zwithu zwi a itea, ni songo tou zwi vhesa ṱhohoni. Musi vha vhukati na mishumo yavho, vho ḓo foneliwa nga mukalaha vhe vha ḓo vha vhudza uri goloi yo wanala fhaḽa mavhengeleni tserekano a Thavhani, nahone ho fariwa muhumbulelwa muthihi. Ndi tshi vhudzwa ndo vha ndi khou shuma ndi tshi khou reila, ndi tshi founelwa ndo founelwa nga mukalaha vha ri ni gai, nda ri ndi Malamulele, vha ri ima goloini yaṋu afha. Tshine nda thoma u vhudzisa tshone ndi tshi ri yo wanala na, vha ri ee yo wanala. Ndi hetsho tshifhinga ndo thoma nda tou ima nnḓa ha bada nda femuluwa uri hezwiḽa zwithu zwo vha zwi tshi khou nḽa zwo ri goloi yo dzhiiwa, and more especially tsho vha tshi khou mbaivhesaho ndi tsho uri vha ri vha ri a vhathu nangwe ndi songo tou tenda u ḓo dzhenisa khaho, ndi uri nṋe ndo tou luka uri heyi goloi i dzhiiwe. Vho Mashudu Ligunuba ndi ramabindu wa shango ḽa Haluvhimbi. Vho ḓo sumbedza u sa farea zwavhuḓi nga tshumelo ya mapholisa a Tshilamba, he vha ḓo vhudziwa uri kha vha ye u vhiga mulandu uyu mapholisani a Ṱhohoyanḓou. Zwa vhukumakuma zwine wa nga zwi amba muhashi ndi zwa uri u bva tsha goloi ya dzhiwa ndi ndo wana thuso ḓuvha ḽithihi fhedzi ḽe muṅwe wa masedzheni a mapholisa o faraho kheisi yanga a mpfonela, ndi musi a tshi khou uri u khou nyaga uri a ite nyambedzano na mutukana hoyu we a dzhielwa goloi. Hu si kalekale o ḓo dovha a mpfonela u sumbedza uri no vha khou vhona goloi ino nga yone thavhani. Nṋe ndo mbo ḓi dzhena nḓilani na zwenezwo a zwo ngo dzhia 30 minutes u swika he tshiwo tsho tsha itea hone. Ndi tshi swika nga ngoho ndo wana uri goloi yo dzhiwaho ndi yanga, hei goloi ine ra vha hanefho. Ndo swika nda wana ho no vha na mapholisa manzhi nyana. Kha vho mapholisa vhe vha vha hone ho vha hu na muthu we a vha a venini, ane hoyo muthu we a vha a venini o vha a si wa fhano, o vha a muthu wa seli wa Muzimbabwe. Ndi tshi vhudzisa uri afha ho itea mini, mapholisa vho ḓo sumbedza uri vho ri vha tshi swika he goloi ya vha i hone vho wana hu na vhathu vhavhili. Havho vhathu vhavhili muṅwe wa hone o ḓo shavha, mara hoyo wa Muzimbabwe we vha mu fara o vha a na founu, o vha ṋea na telephone number na phone number ya hoyo muṅwe muthu ane khou pfhi o shavha. U bva zwezwo pholisa we nda vha ndi naye o ḓo mbudza uri ngori ho vha hu Sondaha, o ḓo mbudza uri nga Musumbuluwo ndi songo ḓa, kha ndi ḓe nga Ḽavhuvhili uri ndi kone u tevhela goloi yanga. Kha tshiṅwe tshiwo tsha u tswiwa ha goloi fhaḽa kha shango ḽa Tshilenzheni, Vho Tshililo Budeli vho ḓo mangala zwihulu musi vha tshi vuwa vha wana goloi i siho he ya vha yo pakiwa hone. Ndo vhuya na mapholisa vha ḓi ḓa vha tsheka fhethu he goloi ya vha yo paka hone, vha ṅwala zwe vha ṅwala, vha dzhia zwidodombedzo vha ṱuwa. U bva afho nda sendelwa message uri case number yanga i ri mini, fine. Maḓuvha a sathu fhira mararu nda sendelwa message uri case number yanga yo fariwa, case yanga yo fariwa nga muṅwe munna, ndi tovho ndi nga si mubule nga dzina. Then uḽa munna a mpfonela a vha khou mbudzisa uri ho itea mini, nda muṱalutshedza. A ḓa fhano hayani, then nda musumbedza goloi vho paka gai, ra ḓi bva. A ḓi mbudzisa uri ndi khou humbulela nnyi, nda muvhudza uri ndi nga si humbulele muthu sa vhungo vho vhusiku. Vha ri musi vha tshi humbula nga u tswiwa ha goloi zwi a vha vhaisa vhukuma, sa izwi tsho vha tshi tshone tshiendedzi tshe vha vha tshi endedza muṱa wavho u ya fhethu ho fhambananaho. Zwi a mbaisa, ende zwi vhaisi nṋe ndi ndoṱhe, zwi vhaisa na vhananga, ngauri tsho vha tshone tshiendedzi tshine sa vhunga ndi tshi to ḓi shuma ndo vha ndo kona u tshi swikelela. Tsho vha tshi kona u mbvisa kha point A u ya kha point B na muṱa wanga, mara zwino yo ri u ṱuwa o tovha masinḓambilu kha nṋe na muṱa wanga, nga maanḓesa kha vhana. Mvula i tshi na ri tshi bva ri tsha kerekeni kana ri tshi ya hune ra khou ya hone, vho tshi mbudzisa mbudziso ine uri ndi fhindule yo vha i tshi nṱhavha ya uri goloi i ḓo vhuya lini. Ende nṋe hu uri ndo fulufhela mapholisa uri ndi vhone vhane vha nga nthusa, sa vhunga na dza vhaṅwe dzi tshi ṱuwa vha fhedza vho dzi wana. No to pfa buli uri yo fhelela gai kana u farwa mukene kana phatsi ifhio yo wanala gai, u swika zwino a thi athu wana na phindulo na nthihi. Mukala Vho Mboneni Mukhufhi vho ḓo ṱangana nazwo musi vha tshi sumbiwa nga zwigidi nga vhanna vhe vha vha vho ḓiṱama vha fhedza vho dzhielwa goloi yavho. Muvhigo washu u khou bvela phanḓa. Ro ḓo dalela mukalaha Vho Mboneni Mukhufhi vha wanalaho fhaḽa kha shango ḽa Tshidimbini. Vha ri zwe vha ṱangana nazwo a vha ḓo vhuya vha zwi hangwa na ḓuvha na ḽithihi. Vha ri tshiwo tsho itea musi vha tshi khou vhuya hayani nga madekwana. Ndi na vhaṅwe ra ndi shuma navho bva phesheni vhone vho ḓi gonoba. Vha ri khou vhuya ngei vha phanḓa hanga, nṋe ndi murahu. Vha ḓa vha gunuba vha ḓa vha khona vha khonela dzina hayani. Nṋe nda vha ndi khou khona hafha, ndi khou khonela hafha hayani. Ndi tshi khona hafha, ndi tshi swika hafha hafha Steven ndi khou ḓa, huna goloi ino khou ḓa kheḽa. Ndi khona ndi tshi tou fhira Steven hafha, heiḽa goloi ya vha i khou khona vha i khou ḓa ngeno kha nṋe. Ndi ḓiri khamusi i khou ḓa hanefha kana i khou ḓa gai. Nṋe nda reila nda swika nda tou ima nga gethe ḽa hayani, nda ri gunga gethe. Heiḽa goloi ya vha yo ima nga murahu. Nṋe ndi khou tsa ndi yo vula gethe uri ndi dzhenise goloi. Ndi to vula gethe ndi ri ndi ya vhuyela goloini u dzhia goloi ndi dzhenise nga ngomu, nda vha ndo no sungwa nga zwigidi. Ndo sungwa nga zwigidi hapfi kha vha dzhene kha heiḽa goloi. Mukalaha vha ri goloi ya ḓo dzhiiwa nga mavemu ndi ya ndeme vhukuma sa izwi vho i renga musi vha tshi bva phensheni. Goloi i tonga ndi yone vhutshilo hanga, arali so zwino ungari na vhutshilo hanga vhutshilo ngori vha khou vhona mafago ima afha ndi maḓi a no tou hwala nga goloi iḽa, a huna maḓi. I shuma u nanguthe hafha miḓini hafha hangei ha murathu wanga zwino na khou huna muḓi uno khou fhaṱiwa ngei wa murathu wanga ngei, nda ndi thusa ngayo nga u hwala maḓi, u hwala zwithu zwinzhi. Mara zwa zwino zwithu zwanga zwoṱhe zwo ima zwo tou tsera. Vho ḓo ya mapholisani a Thohoyandou u yo vhiga mulandu. Vha ri u bva tshenetsho tshe mulandu wa vuliwa, a vha thu vhona na pholisa na ḽithihi ḽe ḽa vha dalela u ḓa u vhudzisa uri ho itea mini. Case nda i vula, ndi tshi i vula hapfi a huna case number. A huna case number mapholisani? Vha tshi ri a huna case number mulandu vha ri hai, vha ri a vha ṱuwe ri ḓo tou vha founela vha ḓo i wana case number kha founu. Nda sa i wani case number kha founu, nda vhuya nda ya nga Musumbuluwo police station futhi nga matsheloni ndi tshi khou ṱoḓa yeneyo case number, nda swika nda i wana. Ndi vhona unga a huna tshine tsha khou itwa, ndi tou sedza kha nṋe a thi khou zwo na thuso ngori khamusi nda ḓo ho no wana muthu a khou mbudzisa uri ho itea mini mini mini, tshe nda ripota mulandu a thi athu vhudziswa na tshithihi, ndo sokou fha tshitatement fhedzi tshetsho zwa vha zwo fhela. A huna mapholisa o no ḓaho fhano muḓini? A huna. Mukalaha ndi vhone thikho fhano muḓini, muṅwe na muṅwe a tshi lila u ḓo sedza khavho. Counseling ro vha ri sathu thoma u i ita, tshe nṋe nda tshi humbula ndi tshi swika ri khou ḓi wana ri khou kovhangana vhakomana mini, nda wana uri counseling a ri thu i thoma. U ya vho fhethu a ri thu humbula vho ya fhethu, mara sa zwi vhe wo no ḓa vho afha ra khou tou humbula vho uri ni nga ri thusisa hani uri havha mukalaha vha tou wana counseling. Rabelani Makoro ndi mureili wa goloi dza u endedza vhathu fhaḽa ḓoroboni ya Thohoyandou. Na ene o vhuya ṱangana nadzo muṅwe musi a tshi khou endedza vhaṅwe vha vhaṋameli. Nga nḓila ine nda ndi khou gidima ngayo, vho zwi vhona zwone nṋe ndi khou gidima lune unga vha na mistake wa accident ngori nṋe nda ndi si tsha londa, ndi tshi vhori tshiṅwe na tshiṅwe kha tshi itee. So heiḽa iṅwe goloi ya Ranex ya vha i khou nyanga u ḓa nga phanḓa, heiḽani ya gidima nyana, heiḽa iṅwe ndi khou i dia i murahu nyana, i khou lela uri i nyanga u ḓa nga phanḓa. So nṋe nda ṱavhanya nda ri brake, hand brake, heyi goloi ya brake a ya sedza hune ya khou bva hone, hedziḽa mbili dza pfuka, dza pfukela phanḓa. Ngori ndo dzi dzhuma nda ṱavhanya nda brake, nda hand brake, heyi ya sedza murahu, hedziḽa dza khona phanḓa ngei huna gravel, nda dzhena kha gravel, nda i kanda kha gravel ndi si khou londa uri nda khou tshimbila no itisa hani, ndo kanda nga maanḓa ndi tshi ri ha arali i khou rwa fhasi kha i rwe fhasi as long as vhutshilo vhu safe. Vho Mulaṱedzi Ramano vha bva fhaḽa kha tshiimiswa tsha Thohoyandou Women Support Group vha ri thaidzo i khou ḓisa nyofho miṱani. Tshiwo tshine nda khou tou tshi humbula zwino tshine tsho ri kwamesa nga maanḓa sa vhafumakadzi na zwino ndi tshi khou amba mulandu wa hone u tshe hone afho mapholisani afho Malamulele, ndi tshiwo tsha mufumakadzi o no dzula Tshififi anei zwo sokou itea ndi muongi, zwi khou vhavhesa nga maanḓa ngauri ndi muongi, vha humbula uri vhaongi vha khou ṱahela, mara zwo sokou tou itea henefho a mbo ḓi hombokiwa, zwa itea havho vho mu hombokaho ha vha no rwa nga ngomu, ha vha no ita zwiṅwe zwo imaho nga uri zwe vha zwi ita, zwine zwo sia hoyo mufumakadzi a tshi khou fhelela sibadela a swika a tou dzula na ICU, he a tshi swika o vha a kha khoma. Ndi uri yo vha i nyimele ye vha vha tshi khou vhavha nga maanḓa, zwo tou vhaho zwo no khou vhavhesa ndi zwa uri heyo goloi yo ri i tshi yo wanala, ya wanala nga ngomu hu na muthu o ri sia hanefho nga ngomu. Mara zwino khou takadza ndi zwa uri mapholisa kana vha mulayo vho ita mushumo wavho, vho fara, ndi tshi khou amba na zwino hu na vhaṅwe vho fariwaho, naho vhaṅwe vha sathu farwa. Vha ri avho vha ṱoḓaho thuso vha nga vha kwama tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe uri vha ḓo kona u thusiwa, nahone tshumelo yavho ndi mahala. Tenda vhone vha vha tshi khou founa vha tshi khou ṱoḓa thuso, riṋe ri ḓo vha kwamanya na vhathu vho teaho. Arali vha tshi khou ṱoḓa avha vha ma-social worker vha hone, vha tshi khou ṱoḓa vha ma-psychologist vha hone, vha tshi khou tou ṱoḓa u dzuliwa navho vha amba uri zwino ngori ndo no hombokiwa a thi tshena tshithu na tshithihi, ndi khou ṱoḓa thuso, ri a kona u vha ṱoḓela thuso ya zwenezwo zwiṱukuṱuku zwine vhone vha nga thusiwa ngazwo. Ri khou vha ṱanganedza kha luṱa lwa u fhedzisela lwa mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Na u sa wana thuso ya muhumbulo nga murahu musi muthu o ṱangana na khombo dzenedzi dzine ra khou amba ngadzo zwi nga vha na masiandoitwa ḓe kha muthu? Kha ri lavhelese. U ya nga Profesa Vho Tshimangadzo Magadze, vhane vha vha muḓivhi wa zwa vhutshinyi u bva fhala Yunivesithi ya Afrika Tshipembe, vha ri zwivhangi ndi zwinzhi, u fana na vhaswa vha sina mishumo na matshilele a ano maḓuvha. Hu na zwithu zwinzhi zwine zwa khou itisa uri ri kone u ḓiwana ri tshi khou vha na vhutshinyi ho tou raliho. Vha ḓo tendela na nṋe uri vhutshinyi ho no nga ha dzi car hijacking ndi zwithu zwe ra vha ri tshi tou zwi pfha kale zwi tshi khou itela kha mavunḓu ashu a vho Eastern Cape na KwaZulu-Natal na part ya Western Cape. So zwino zwo no ḓa zwo no vha getheni ḽashu. So vhunzhi hazwo zwi tshi itiwa muhashi zwi khou itea nga nṱhani a zwiḽa zwine ra zwi vhidza nga tshikhuwa ra ri lifestyle, na mafhungo a uri hu khou vha arali hu tshi khou vha na u hijackwa dzi goloi, zwi amba zwori hu na makete nnḓa hune arali muthu anga tswa goloi u a swika hune a nga rengisela goloi vhathu vhane vha vha nnḓa, kana vha dzhia zwipiḓa zwa goloi vha rengisa kha dzi spare parts dzashu. So zwino zwiṅwe zwine zwa khou itea muhashi ndi zwa uri dzi goloi iṅwe dzi khou dzhiiwa dzi tshi bviswa dzi tshi bva kha shango ḽashu ḽa fhano Afrika Tshipembe. Vha ri vhadzulapo vha fanela u shumisana na mapholisa. Vha ri zwiṅwe zwine zwa nga thusa ndi u vha na zwigwada zwa mapholisa zwi shumaho na milandu yeneyo. Arali ri khou amba goloi ine ya sala i khou farwa i no vha Musina, Musina hu na zwiimiswa zwo fhambananaho. Hu na tshiimiswa tsha mmbi ya vhupileli, hu na mapholisa, hu mafese, hu na zwiimiswa zwinzhi nga maanḓa hafhaḽa fhethu. So mapholisa vhone vhaṋe tshiṅwe tshifhinga ri swika hune riṋe ra dzhia uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi tea u solva nga mapholisa. Kha vha ri ndi vha sumbedzisa uri mapholisa na vhone vhaṋe vha nga si zwi ite tshithu arali na riṋe community ri sa dzheneleli khazwo. Ndi uri vhathu vhane vhadzulapo vhone vhaṋe vha fanela u kona u guda u shuma na mapholisa. Ndi zwone zwa zwino ho no vha na samba ḽa uri mapholisa vha khou vha na tshanḓanguvhoni, mara nḓivho ine nda vha nayo ndi ya uri vha nga si vhe vhoṱhe vhane vha vha na tshanḓanguvhoni. Tshifhinga tshinzhi u pfa vhathu vha tshi ri munna ha lili, tsha munna ndi u konḓelela ngeno a tshi khou pfa vhuṱungu. Na avho vha ṱanganaho na nyimelo dzi si dzavhuḓi vha nga thusiwa hani? Dokotela Vho Mudzunga Mathivha ndi muḓivhi wa zwa muhumbulo. Hezwi ri tshi ri muthu u na trauma, ri vha ri khou amba nga muthu ane u ḓo vha o ṱangana na nyimele ine ya vha uri i vha i sa takadzi, yo no ḓi fana na yeneyi ine vha khou i amba uri u nga dzhielwa goloi nga khani, i nga ḓivha mafhungo a u tou tambudziwa lwa vhudzekani, i nga ḓivha mafhungo a u thuntshiwa, i nga ḓivha mafhungo maṅwe na maṅwe ane a ri a tshi itea a u tshuwisa, wa swika hune wa nga humbula uri hafha fhethu na u fa ndi nga fa, kana wa tshuwa wa vha na u tshuwa huhulwanesa nga maanḓa. Ndi hafho hune ra ḓo ri muthu na trauma. Zwine ra zwi vhona nga murahu ha musi hezwo zwithu zwo itea, ri ḓo wana uri hoyu muthu u na u tshuwesa nga maanḓa, u na mazhuluzhulu. Na musi arali vha nga vula vothi kana vha ḽi valesa nga maanḓa a songo humbulela, vha nga mu wana a tshi vha muthu ane a nga fhufha, u sumbedza uri hu na u tshuwa nga ngomu khae. Vho Mathivha vha ri ndi zwa ndeme u wana thuso ya zwa muhumbulo nga u ṱavhanya. Hu na hune zwibadela zwa muvhuso zwa kona u isa zwanḓa kha dzi kiḽiniki, zwi amba uri vha ya vha sedza uri kiḽiniki ya havho avho vhathu vha dzi clinical psychologist vha ya kona u swika na. Zwi amba uri vha sa koni u swika vha ḓo tea uri vha ye zwibadela zwa havho, ri amba zwibadela zwo no tonga Tshilidzini, vho Silomu vha ḓo ḓi wana uri hu na muthu ane a ḓi tou ya, vho Donald Fraser psychologist dzi hone. So zwi amba uri vha a kona u ya vha wana heyo thuso. Tshitandani hangei Memorial Hospital vha ya kona u ya vha swika vha wana thuso ya muḓivhi wa muhumbulo. Vhathu vha nga nkwama, ndi a wanala Polokwane, Corner Plain and Grobler, 48 Grobler, kana ra wanala ngeno Thohoyandou, side dza Thohoyandou, Balmy Resort, ndi vha ndi tshi khou vhona hone vhathu nga maḽavhuraru. Na avho vha lwaho na vhutshinyi vha ri mini nga fhungo ḽa uri a vha khou ita mushumo wavho? Vho Sedzheni Vuledzani Dathi ndi muambeli wa mapholisa a tshiṱirikini tsha Vhembe. Thaidzo i kha uri roṱhe mapholisa na vhadzulapo ri tea u vha fhethu huthihi roṱhe, ri shumisane, ngauri ra sa ita nga u ralo mahokoko heinoni ha nga ḓo ima u dzhia mimoḓoro heinoni, ngauri wa zwi sedza muhashi wanga u ḓo wana uri heinoni mimoḓoro i a dzhiiwa hu na nḓivho nnzhi dzine khou nyaga u swikeleliwa. Sa tsumbo, vha nga wana uri moḓoro mugede u khou dzhiiwa hu uri u khou rengiselwa vho mugede, zwino u khou rengiselwa muṅwe muthu ane a vha uri ndi mudzulapo wa ḽeḽi shango. Zwino hoyo muthu a renga hoyo moḓoro zwi amba uri u khou ṱuṱuwedza uri moḓoro yo raloho kana ya lushaka ulwo kha i ḓi dzulela u dzhiiwa kana u tswiwa kana u hombokiwa kha vhaṋe vhayo, lune na riṋe na vhadzulapo na vhone vha ṱoḓea kha inoni nndwa muhashi. Fhungo ḽa uri hu na mapholisa vhane vha khou shumisana na magevhenga ndi ḽone na. Muḓini naho ro begwa ri vhaṱana muthihi kana ri fumi, a si vhoṱhe vhane vha ḓo fana, hu ḓivha na masinwa kha vhaṅwe hanefho, lune riṋe sa mapholisa ri a zwi ḓivha uri hu na vhathu vhagede vhane vha vha uri vha na khou ita mafhungo a tshanḓanguvhoni, lune ri na dzi operations dzine ra ḓi dzi ita na hanefho kana zwine ra ḓi shumisa zwone, ri a ḓivha uri shumisa hani musi ri tshi ṱoḓa uri havho vhathu ri vha dzhenise dzibuguni dza mulayo muhashi, lune u nga zwi tenda hezwo uri zwi khou itea. Fhedziha riṋe sa mapholisa hayo masinwa ri khou a dzhia ri tshi a kudza khothoni uri vha bve hafhanoni kha inoni uniform ya blue. Ri na phoḽisi tshine dza 22 kana 22 dzine ra vha uri dzi nga fhasi hashu. Zwine nṋe ra tenda khazwo ndi zwa uri mudzulapo muṅwe na muṅwe, a ri si dzhia sa tsumbo muthu o dzula Muswoḓi, u funa u vha na nomboro dza mulanga tshiṱitshi wa Muswoḓi, a vha na nomboro dza mulanga mafogisi wa hanefho Muswoḓi, a vha na nomboro dza mulanga mapholisa a uniform wa hanefho Muswoḓi, u itela uri hezwi arali vhaṱuku havha vho farwa milandu vha si khou mu thusisa zwone, u tea u ya kha mulanga tshiṱitshi, u thoma hanefho fhasi kha mulanga tshiṱitshi, amba na mulanga tshiṱitshi, nṋe thi khou fushea nga hezwi na hezwi na hezwi na hezwi na hezwi. Ndi ngazwo ri tshi ri muṅwe na muṅwe kha ḓivhe vhathu vhane vha khou mu ranga phanḓa kana vhane vha khou mu pholisa kha vhupo ha hawe. Arali u tshi dzula Musina zwi amba uri u funa u ḓivha vhathu vhoṱhe vha re Musina vho no pholisa, u thoma kha pholisa ḽeḽi ḽa uniform kana muhulwane wa hanefho vho no ambara uniform, muhulwane wa hanefho vha sa ambara uniform wa mafogisi, u swika kha mulanga tshiṱitshi. Zwi a thusa uri zwi leluwe naho arali zwithu zwau zwi si khou tshimbila u kone u zwi tshimbidza nga ngona muhashi wanga. Ndi zwenezwo zwe ra vha ro vha ḓisela zwone madekwana a ṋamusi. Ri tama u vha tsivhudza uri arali vha tshi nga ḓiwana vha tshi khou dzhielwa tshiendedzi tshavho nga vhahomboki nahone vho sumbiwa na nga zwihali, khwine ndi u sa ita tsimbe, vhutshilo havho ndi ya ndeme. Mathina iṅwe khuwelelo kha vhane vha ṱoḓa thuso ya muhumbulo ndi ya uri kha vha kwame kiḽiniki yavho ya tsini. Vha hashu zwa ṋamusi kha ri zwi gadze henefha. Musi hu na zwiṅwe zwine vha tama ri tshi zwi lavhelesa, nga vha ri kwame, zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. A vhe madekwana avhuḓi. Ndaa.